Salaamu aleykum, baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, ali be ɲaadii, suumoolu niŋ dimbaayaalu le, ali be kayiroo to, n jikita ko ali bee be kayiroo to. Voilà, bienvenue sur Zek Culture. Welcome back to Zek Culture. Voilà. Ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, bii n ka naa duŋ Mandiŋ kaccaa le kono. Jumaa le mu Mandiŋ ti, muŋ ne mu Mandiŋ ti, Mandiŋ bota mintoo le, a loota mintoo le foloo to, moo baa jumaalu le tambita Mandiŋ kono, aniŋ mintoo le mu Mandinkaduu ti. Kuu wo kuu ye a loŋ ko Mandinkoolu ka i faŋ ɲininkaa Mandinkayaa la kuwo to, ɲinnu be wolu le kaccaa la bii. Jaloo meŋ be ɲiŋ kaccaa ɲiŋ ke la, i ka a fo a ye ne ko Bakary Kuyateh, ate mu Binjonankoo le ti, aniŋ Tambacounda jaloolu mennu mu Maimuna Sisoko ti, aniŋ Juguna Sisoko, aniŋ Traoré, ate mu producteuroo le ti. Ɲiŋ kaccaa ɲiŋ keta Tambacounda le, RTS Tambacounda, itolu le ye ɲiŋ vidéo dadaa. Donc, ŋa ali bula doroŋ, ali ye taa Jali Bakary Sisoko ɲolu lamoyi. Aniŋ, en tout cas, Jali Maimuna ɲolu ye ɲiŋ kaccaa miŋ ke. Aca, ali ŋa taa. Trois téléspectateurolu, m be ali kontoŋ na. Surtout atelu minnu ye a loŋ ko atelu le mu Mandinkoolu ti aniŋ a kaŋ moyilaalu. Bii m be kaccaa la Mandeŋ na histoire le la, Mandinkoolu la histoire. Ali ye a loŋ ne ko, niŋ i ko Sénégal, Sénégal Mandinkoolu siyaata baake. Biriŋ ka bo Sénégal oriental jaŋ, ka taa bula fo Casamance, fo ka bo Sénégal faŋ kono, ka taa bula fo Gambie. Mandinkoolu siyaata baake. Bari Mandinkoo wolu la histoire mu muŋ ne ti? M be doo kaccaa la wo le to jaŋ bii, baawo alifaalu ko, moo ɲanta ka i buudulaa loŋ na, niŋ i ye i buudulaa loŋ, i si i taadulaa loŋ. Wo le ye a kendi bii, m be Bakary Sisoko niŋ a la jamaa le bisimila la n na RTS 3 la jaŋ to. M be i kontoŋ na. Sise ŋana Mandiŋ moori, Bete ŋana Mandiŋ moori, Jane ŋana Mandiŋ moori, ŋa i joo. Alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina. Ŋa Ala Taala tentu, n salita n kiilaa ma sallallahu alaihi wasallam, ŋa wuluulaalu tentu. Minnu ye n na Mandinkayaa tu m bulu, i ye n na caasoonoo tu m bulu. Janniŋ m be duŋ na kaccaa kono, alhamdu tabarakallah, m be i fanaŋ jayi la, m be i tentu la, m be n na directrice, m be a kontoŋ na, m be a jayi la, m be Mandinkoo aniŋ a kaŋ moyilaalu bee kontoŋ na. Nte le mu Bakary Sisoko ti, Jali Bakary Sisoko, m bota Casamance le, Bignona. N faamaa too, i ka a fo wo le Keba Sisoko, Jali Kejaŋo Sisoko. N baamaa wo le mu Teneŋ Jabaate ti, i ka a fo Jali Ŋara. Bari bii luŋ kono m be siiriŋ Tamba jaŋ. N si a fo noo fanaŋ m mu Tambankoo le ti. Kaatu niŋ n ko m mu Tambankoo le ti, m maŋ fili, niŋ i ko Sisoko doroŋ, moo hakkiloo si bula Tamba la. Yoo, m be karandiroo la jaŋ, collège Quinzambougou. M mu professeur le ti mathématique aniŋ SVT. Traoré, m be i kontoŋ na. M be i kontoŋ na. Ite le mu jumaa ti, i si i faŋ fo n ɲe. Nte mu meŋ ti, nte mu producteur le ti. Producteur de musique. N si a fo a ye producteur phonographique. Wo konolaa la, nte le be Soda Faleng représenter la jaŋ comme vice-président. I si a fo mennu ye commission ad hoc. Nte le mu i la vice-président ti jaŋ. N naa Maimuna Sisoko, m be i kontoŋ na, n naa. Sise, n ye i lamuta. M be i kontoŋ na, m be i jayi la, m be Ala tantu la kosebe. Barka. M be n wuluubaxolu kontoŋ na, m be n keemaa kontoŋ na ka a jayi. Ka n na jamaa bee kontoŋ. Vraiment, n te se ka moo sara. M be ali niŋ Ala le tu la. Invité naaninjaŋo, wo le mu Juguna Sisoko ti. Juguna, m be i kontoŋ na. Ŋa i dankuŋ, Sise. Janniŋ m be kaccaa janfandi la, m be n naalu le bula la i ye kaccaa daayele. Burema Jane, Yammaru Burema Jane, i la jaliden kulunu woyorima. Ala m'i sɔn na si jan ni kɛnɛya la, Manju. I tɛ wuli si nɔ la, jali sɔnna, i tɛ wuli si nɔ la. I tɛ wuli si nɔ la, Fina mara la, i tɛ wuli si nɔ la. Baarakɛla tɛ si nɔ la, ile. Alihamudulilayi rabil alamina law. Tanto bɛ Mansa ye mɛn k'an da, Jil Jalali wal Kirami, Ala, Ala wo, Ala senumanba. Ala mana mɔgɔ min fana sɔn, sɔnni banna dɛ. N bɛ barika bila Ala ye, ka barika bila Seybani Mamadu ye, Ala teri. Bakari Sisoko, ŋa a fo le n be kaccaa dayele la temboo miŋ na. N ko Mandinkoolu siyaata bii Senegal jaŋ to. Mandinkoolu, i niŋ i la wo siyaa bee, i bota dulaa doo le, i bota mintoo le? Wo le mu tooɲaa ti, Siise, a baraka. Bii niŋ i ko Mandiŋ, Mandiŋ, moo si a fo noo daamiŋ, wo le mu na Afrique de l'Ouest jaŋ. Bari Mandiŋ folota muntoo le? Mandiŋ, niŋ i ko Mandiŋ, i ko Maalinkee, i ko Mandinkaa, i ko Mandinkoo, ɲiŋ bee Mandiŋ ne ti. Bari muŋ ne faŋo mu Mandiŋ ti? Mandiŋ wo le mu feŋo miŋ bee bota Mandiŋ bala. Feŋo miŋ bee bota Mandiŋ bala. Kabiriŋ a kaŋo, fo a siyo, fo a aadoo, fo a la cosaanoo, fo Mandiŋ faŋo siijaa, i ka a fo wo le ye Mande. I ye a moyi le, Bakary Sissoco ye muŋ fo. Yoo, comme i ye a fo ɲaameŋ, comme Bakary fanaŋ ye a fo ɲaameŋ, Mande, i ko le a bota daamiŋ, wala mennu sigita jee, wala a bota daamiŋ. Bota daamiŋ. A bota daamiŋ. Janniŋ meŋ a la, meŋ foloo sigita. Donc a bota daamiŋ. Meŋ ye jee sigi. Voilà, parce que a bota daamiŋ no. Donc a ye a fo ɲaameŋ, a kuma, a fooɲaa siyaata. A labanta meŋ fo la teŋ. Doolu si a fo Mandiŋ, doolu si a fo Mandinka, doolu si a fo Malinke. Bari niŋ i ye a juubee, a bee mu kaŋ kiliŋo ti. A bee duŋ be laariŋ Mandeŋ ne kono, Mandeŋ. Mandeŋ. A bee be laariŋ wo le kono. Kumoo siyaata ɲaa wo ɲaa, kaŋ kiliŋo loŋ. I tuŋ, i bee ye mintoo le ti, i bee la origine. I bee ye a be Mandeŋ le. I si a fo dulaa meŋ Mandeŋ. Mandeŋ wo le. Mandeŋ duŋ, mennu foloo ye a loo, maŋ sii jee foloo. Bari moo doolu fanaŋ de ye a loo. Wolu maŋ sii jee foloo. Niŋ i ye a juubee, comme a ye a fo ɲaameŋ Afrique de l'Ouest, Gambie be a la, Sénégal be a la, Guinée-Bissau be a la, Sierra Leone be a la, Mauritanie faŋ kiliŋo be a la. Mali. Mali. I ye a juubee bii, wo le mu Afrique de l'Ouest. Donc, a fanaŋ siidulaa, a bota daameŋ, wolu le ye Mandeŋ formé. Saayiŋ, jolu le tuŋ mu Mandeŋ na, jolu le ye Mandeŋ sii? Mennu ye foloo jee sii, wolu le mu Kabaraalu ti. Muŋ na i siita jee? Dulaa loŋ meŋ ye a loŋ ko wolu mu deemalaalu le ti. Deemalaalu le ti. C'est-à-dire que c'est des chasseurs. Dulaa meŋ be jee, i taata dulaa meŋ, fo i ye a ke Mandeŋ ti bii. Wo dulaa, i be meŋ, chasseuroo si meŋ ɲini, wo le mu wulu kono feŋolu siyaata jee. Wo le ye i naati jee, comme itelu be meŋ maafana nuŋ, i si a fo dulaa meŋ ye Walata. I ye dugu naani le loo. Kirikoroni, Kirina. Kirina, Kita, aniŋ Sibi. Sibi. Wo dugu naanoolu, i ye wo le loo. I sigita jee. Mais miŋ ye i naati jee, wula kono feŋ ɲiniŋo. Parce que c'est des chercheurs. Wo Mandeŋ ne be Mali le mu jee to, walla Mandeŋ wo be bii, n si a fo noo a be pays jumaa le kono la bii? Wo Mandeŋ, comme a ye a fo ɲaamiŋ, bii wo Mandeŋ be Mali le kono. Wo saateelu, a ye daamiŋ fo, Kirikoroniŋ, Kirina, Sibi, aniŋ Kita, i be Mali le kono. Mandeŋ daamutoo foloo keta wo le to ti. Comme a ye a fo ɲaamiŋ, wo kaamaroolu, kabiriŋ i bota naŋ Walata, i naata ke sii jee, bari i ye jumaa le tara jee? I ye Soninkeelu le foloo tara jee. Soninkeelu le siyaata nuŋ jee baake. Wo Soninkeelu aniŋ Fuloolu, kabiriŋ itelu naata, i ye fansuŋ saateelu loo. Wo tumoo loŋ Konaateelu naata i ye tara jee. Konaateelu niŋ Taraworeelu, wolu ye saatee loo, i ka a fo daamiŋ ye Kiri. Kamaroolu ye kaabiloo loo, i ka a fo daamiŋ ye Bure. Malinkeelu, Soninkeelu, wolu ye dulaa loo, i ka a fo daamiŋ ye Doo, wolu siita jee. Wo kaabila saboolu, wolu le folonta. Saayiŋ, Konaateelu aniŋ Tarawore kunnankoolu, wolu naata organisation ke, i ye jee saatee bee mara, i ye moolu kafu ɲoŋ kaŋ, i ye saateelu bee kafu ɲoŋ kaŋ, i ye kaabiloolu kafu ɲoŋ kaŋ, i ye a ke saatee kiliŋ ti, i ye Mandeŋ loo, wo le keta Mandeŋ ti. Mansakee jumaa le la règne la, mansakee jumaa la siyoo la le, Mandeŋ ye semboo soto, Mandeŋ taata ɲaato? Yoo, bii i ye a loŋ bii niŋ i ko Mandeŋ doroŋ, niŋ i ko Mandeŋ, moo hakiloo ka bula jumaa le la? Wo le Sunjata Keita ti. Mansoo la mansoo, Keita Mansariŋ. Wo Sunjata Keita, wo la mansayaa kono, Mandiŋ keta Empire du Manden ti. Bari janniŋ Mandiŋ fanaŋ be a faŋ soto la, Mandiŋ be nuŋ jumaa le bulu? Mandiŋ be nuŋ Sumanguru Kante, wo le be nuŋ wo le bulu. Wo Sumanguru Kante, wo le mu ye Soso dugu loo. Bari kabiriŋ a bota Soso, comme ate la économie maŋ wara, a naata a ye Mandiŋ mara sanji 3, kari 3. Sumanguru Kante. Muŋ ne ye wo saabu? A naata, parce que Mandiŋ waatoo kono, sanoo be siyaariŋ jee baake. I la culture warata, sanoo be siyaariŋ jee baake. Comme ate maŋ sanoo soto, a naata a ye Mandiŋ mara sanji 3, kari 3. Yoo, saayiŋ kabiriŋ a ye Mandiŋ mara, Mandiŋ kaabiloolu, i naata fenke ɲoŋ kono, wo a tara Sunjata, a taata duŋ exiloo le, i ye a bayi Mandiŋ kono. A taata Moritani maafaŋo. Saayiŋ kaabiloolu naata laa ɲoŋ kaŋ, i ko ŋa taa Sunjata kili naŋ, kaatu Sunjata maŋ ne sembondi noo Sumanguru bulu. I taata Sunjata Keita kama naŋ, i ko a ko naa naŋ i niŋ i la Keita. Bari nuŋ to wo a tara Konaate loŋ nuŋ. I konto mu Konaate le ti. I ko a ye naa naŋ ite la Keita. Saayiŋ wo Keita, wo le selita Mandiŋ ne koyi. Wo le selita mansakeelu ne koyi ko Keita. Keita Mansariŋ. Kabiriŋ Sunjata naata, a ye Mandiŋ bondi Sumanguru bulu, a ye Sumanguru feŋ, bari Sunjata fanaŋ jumaa le ye a maakoyi? Wo loŋ Fakoli ti. Fakoli Kumba, Fakoli Daba. Wo Fakoli, Sumanguru barandiŋo loŋ. Aniŋ Sumanguru koyiyaata, a ko a ko n be bo la jamaa kono, n be taa Sunjata jamaa kono. N si i bayi fo Kirina. A ye Sumanguru bayi wo le jaŋ fo Kirina. Sunjata taata, a ye Sumanguru tara jee, i ko Sumanguru i ka a yeemanta. Hani bii i maŋ a je. Mandiŋ naata kafu ɲoŋ kaŋ koteke. Kaabiloolu bee naata kafu ɲoŋ kaŋ. I ko Sunjata, i ko a ye mansa, mansoolu la mansoo. Wo Sunjata Keita, wo le ye Mandiŋ ke Empire du Manden ti. I be wo keloo muŋ ma teŋ, i ko ko a keta 1200, 1235. 1235. Keloo ɲiŋ keta 1235. Keloo ɲiŋ keta temboo miŋ na 1235, 1236, i siita, i kaccaata. I ye i la, tubaaboolu ko i ka a fo miŋ ye bii constitution, miŋ ye a loŋ ko a si saatewo organiser, saatewo ɲanta ka taama ɲaamiŋ na, pour bee si loo dulaa loŋ fo saatewo si semboo soto, i ko a ye ko Charte du Kurukanfuga. I tooɲaa la. I si muŋ ne fo noo ɲiŋ wo to? Siise, i ka hakkiloo, i diyaamu la, i ka hakkiloo, i ka sewo de baake le. Kaatu niŋ i ko Kurukanfuga. Tooɲaa loŋ Kurukanfuga, les constitutions de Kurukanfuga, a maŋ safee. A maŋ safee de. A tuta jumaa le bulu? A tuta Jaloolu le bulu. Jaloolu wolu le ye a futandi fo a futata bii ma. Bari wolu le Charte de Kurukanfuga, kuma 44. Kuma 44. Kuma kamba 44. Aniŋ naani. Aniŋ naani. I ye wo le fenke, i siita kaabila 13. Wolu le siita, i ye kumakaŋo dadaa. Pour Mandiŋ na organisation ke noo ɲaamiŋ, Mandiŋ si taama noo taariyo ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna wo bii, wo le ye a tinna Mandiŋ bii, ka fo ko tubaaboolu, fo araaboolu, bee ɲaa bota Mandiŋ fee. Wo le ye a tinna n ko ntelu Mandinkoolu, n ɲanta wasu la n na Mandinkeyaa la le. Kuma kaŋo miŋ bambanta jee foloo foloo, wo le mu bee kaaɲanta Mandeŋ. Sii maŋ fisa sii ti. Bee kaaɲanta Mandeŋ. Fulanjaŋo, wo le muŋ ti, wo le mu moo nii maŋ fisiyaa moo ti. Moo te haɲi la moo niyo tege la diidiyaa kamma. Sabanjaŋo, wo le muŋ ti, wo le mu kabiriŋ Sunjata naata, a ye jooyaa bondi Mandiŋ. Wo les chartes de Kurukan Fuga, wolu le, les chartes de Kurukan Fuga, wolu le ye a muta. Aniŋ fanaŋ luulunjaŋo, moo si a fo noo ɲaamiŋ, a ye musoo, a ye a la valeur dii wo luŋo le. Sunjata Keita, a ye musoo la valeur dii wo luŋo le. Musoo la place dii. Musoo la place. Wo Kurukan Fuga kaccaa, bii, alhamdulillahi tabarakalla, bii jaloolu le ye a sindi moolu ma. Wo le ye a tinna jaliyaa mu kuu baa le ti. Jaliyaa mu kuu baa le ti. N bi naa la le jee. Bari i janniŋ i meŋ expliquer a boko le, fayda n si a fo noo, hani janniŋ faŋ Français la déclaration en 1789, walla déclaration universelle des droits de l'homme en 1948, wolu bee naata le après Mandinkoolu la charte, miŋ ke ye a loŋ ko a loota en 1236. Bii maŋ Mandiŋ na démocratie londi bii. Mandiŋ démocratie beeta le. Wo le ye a tinna n ko n ɲanta wasu la n na Mandinkeyaa la le. Mandiŋ na droit de l'homme, ka moo la valeur dii a la, ka moo ɲandaa faŋ to. Ka musoo place dii a la. Ka musoo place dii a la. Ka joŋo place dii a la. Kabiriŋ 1235. Muŋ place le dii i ma? Nte si wo fo noo, nte si fendiŋ fo, n si a tu Jaliba si a futandi. Foloo, i ye a loŋ ɲaa ko ne ko sartoo kono, ka a ko le, la femme est sacrée. Ate le ye a fo de, ko la femme est sacrée. Wo be sartoo kono le. A naata tuŋ, ate ye Sumaworo Kante soto ɲaameŋ, musoo le ye a dii a la. Sumaworo janniŋ i be a faŋ la, Siise wo, meŋ be a feŋko to, a niŋ a turoo, i si wo le ke flèche to, niŋ i maŋ wo ke i te a faŋ la. Meŋ ye wo secret wo dii a ma, musoo loŋ. Ate ye a loŋ ne musoolu, a be kele la tuma meŋ, musoolu ye loota a ye ɲaameŋ, ate ye a loŋ ne. Wo le ye a tinna ko après, keloo banta tumoo, i be sartoo ke la ko musoolu, la femme est sacrée. Sisoko, n be a fee le i ye a daa lafaa jee, baawo n na réalisateur ko n na taŋ banta le. A ye a fo ɲaameŋ, Sunjata le ye a fo, a ko la femme est sacrée. Musoo mu kuu baa le ti Mandiŋ kono. Bari niŋ i naata juubee, musoo le faŋ mu société ti. Musoo le mu kaabiloo ti. Kaatuŋ, Mandinkoolu ka meŋ fo, i ko, diŋo bee la juloo be a naa le la. Baa wo baa ka lafi a diŋo ye ke ɲaatonkoo ti. Niŋ bee lafita i diŋo ye ke ɲaatonkoo ti, niŋ bee ye wo dookuwo ke, diŋo bee ke ɲaato ti, diŋo bee tara ɲaato, kaabiloo be taa ɲaato le. Woto, la société mu musoo le ti, kaabiloo mu musoo le ti. Mansakeelu fanaŋ, mansakeelu, i la conseil labaŋo, jaloo koolaa, i musumaɲolu loŋ. Wo le ye a tinna i ko, mansamusoo, a maŋ ke mansa la musoo ti de. A mu kaabiloo naa le ti. Kaabiloo naa. Mandiŋ ye wo loŋ. Woto bii ntelu Mandinkoolu, n ɲanta sewo la n na Mandinkeyaa la le, n ɲanta wasu la n na Mandinkeyaa la le. Amadou Sisoko, i ye Bakary Sisoko moyi le. Amadou Traoré. Amadou Traoré, i yamfa n ma. Amadou Traoré, i tooɲaa. Voilà. I ye a la kumakaŋ moyi le, a ko ko kumakaŋ baa 44, Mande na constitution tuŋ be sigiriŋ wo le kaŋ. Wo kumakaŋ baa wolu nak, i tuŋ maŋ tara safeeriŋ, bari i kumakaŋ maalu lemu. Wo kumakaŋolu jaloolu le tuŋ be looriŋ fayida ka a la bambandi. Ce qui veut dire ko jaloo tuŋ ye place baa le soto foloo to. Place baa loŋ. Parce que a keta ɲaa wo ɲaa, Kurukan Fuga bee le benta jee. Non seulement a ye miŋ fo teŋ, i ye wo laa. Bari société wo fanaŋ, i ye a partager le. I ye a ke clan clan le ti, ka a sigindi. Moo wo moo ye a faŋ loŋ. Bee si place bee si place loŋ. Parce que i ye a loŋ, i si a fo ɲaameŋ, hayi suwo kono, niŋ n be miŋ palaasoo loŋ, a te kambeŋo maŋ ka ke noo. Voilà, donc itelu ye a ke clan 13 le ti. Ko 16, wolu mu hooroŋolu le ti. Wolu, ça veut dire les Keita, les familles royales. Les familles royales. Keita le mu mansa, Konaté nunnu, wolu le mu famille royale ti. I ye a ke clan 16 le ti. I ye clan luuloo taa, i ko ɲinnu mu mooroolu le ti. Mandeŋ na mooroolu, ɲinnu loŋ. Clan luulu. Kono niŋ i ye a mafele, i si a fo noo le ko peut-être, i si a fo Siise, i si a fo comme Dramé, Dramé, comme Touré, wolu mu clan wolu le ti. Wolu le mu mooroolu ti. Alors, i ko fanaŋ ko, i ye clan naani taa, wo 13 kono de. I ye naani taa, i ye a ke jaloolu ti. Kuyatewolu nangam nangam. Wo bee be répartir moo ɲaa le. I ye clan luulu taa, i ye a ke artisanolu ti. Wolu daarilaalu ti. Daarilaalu, tisserand, mennu si finiwolu daa, mennu si fenkolu daa, mennu, en tout cas, les artisans, mennu si baaroo ke, moolu ye kara, en tout cas, moolu kara saŋ. I ye a classé wo ɲaa la, a keta 13 ti. 16, luulu, naani, aniŋ luulu, ça fait 30. I ye miŋ fo teŋ, i ye valeur meŋ dii jaloo la, a bota jee le. Niŋ i ye a juubee, jaloo, feŋ te ke la, moo maŋ jaloo kili wo tuma. Kuru fankafoyaa, a siyaata ɲaa wo ɲaa, a kumoo siyaata ɲaa wo ɲaa, a kiritikatoo siyaata ɲaa wo ɲaa. Tubaaboolu naata, Araaboolu naata ka a juubee, a keta ɲaameŋ, i ye a ke ɲaameŋ, parce que i seewata le. Mais wo bee a maŋ safee. A be joŋ kuŋo kono, ko jaloolu ye a ke kuŋo kono. Wo le ye a ke, les rois là, mansakelu, i te feŋ fo noo la, i maŋ a fo jaloo ye naa. I ye maabee. Parce que kuru fankafoyaa be i kuŋo le kono. Usman Keita di Simbo ne, Simbo ye Manden ŋara saramaya, ka miliyɔn tigiya, ka n bila fadennu kono fo n ka yaala. N bɛ sala bila la fo n ka la dɛ. Ni n ye Jibi Simbo wele, n bɛ jigi le Keita Kunda. Lasana Keita den nɔnɔ walilu. Mamadu Keita den sɛgɛnbali, karamɔgɔ den dɔnnibaa ta, Bubakar Keita di Nankama ni duwa jaabi, Fili Keita. A di Tutuba Keita le fana wolola tuguni. Abaraka. Ye koba, koba kɛ Manden ŋara nu ya mani misa. Barika, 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 barika. Amadu Tarawele ko, i ko foloo to, i ko kumakaŋ baa 40 aniŋ kumakaŋ baa naani. Jaloolu le tun ɲanta ka wo muta a bula i kuŋ kono. Ala kendi Amadu Hampâté Bâ ko, ko Afrique noire, ko niŋ keebaa saata, fayda sa fo ko londi buŋo le janita. Janita. Jaliyaa maŋ ke kundiŋ ti. Bari janniŋ n be futa la jee foloo, n be a yitandi la ka a fo ko, kaabila 13 miŋ fo. Wo kaabila 13-olu, wolu bee ye représentant soto le Mandiŋ sartolu kono, Mandiŋ assemblée kono. C'est pour te dire que ne, la démocratie ne date pas d'aujourd'hui en Afrique. La démocratie. Wo moo 13-olu, mansa te ke haaju la kuu ke la a maŋ wolu consulter. Bari consultation foloo foloo be ke la jumaalu ti, wo le be ke la jaloo ti. Consultation jamaa fana be ke la jumaalu ti, wo le be ke la jaloo ti. Donc, c'est pour te donner un peu l'importance, c'est pour que jaloo la importance o dii la dans la société mandingue. Wo jaloolu, itelu le mu Mandiŋ kuŋo ti, kiliŋ. Itelu le mu Mandiŋ kaŋo ti, fula. Itelu le mu Mandiŋ siŋo ti. Feŋ wo feŋ ne be fo la Mandiŋ, jaloo be, ɲamakaloo le ka looriŋ. Feŋ wo feŋ ne be taama la Mandiŋ, jaloo le ka a taama. Wo le ye a tinna jaloo, il avait une importance capitale dans la société mandingue. Wo jaloolu, itelu le fanaŋ ye kaabiloolu loŋ, itelu le ye société loŋ, itelu le hadamadiŋ wo hadamadiŋ ye i loŋ ne, ye i bo dulaa loŋ, ye i bo suŋo loŋ. Histoire. Ye i la histoire loŋ. Ye kunuŋ loŋ. Kaatuŋ hani kabiriŋ moo la dinkulliyo, itelu le ka tara jee. Fo i la maaɲo bitoo, fo i la saayaa, jaloo ka tara looriŋ jee kuu bee kunna. Donc, jaloo, c'était la mémoire de la société. Ate le fanaŋ ka moo ɲanka fanto. Wo le ye a tinna Mandinkoolu ko, i ko, moo buka moo kuŋo tee noo a kooma, bari ntelu jaloolu ko n si moo kuŋo tee noo a kooma le. Kaatu niŋ i ye a moyi kankura kundaa kaari, jumaa le ye a sii jee? Jaloolu le ye a futandi jee. Siise, wo to jaliyaa maŋ ke kundiŋ ti de. Ɲamakaliyaa, n si a fo ɲamakaliyaa. Tooɲaa loŋ bii nte mu jaloo ti, bari ɲamakaliyaa maŋ ke kundiŋ ti. Bii loŋ doroŋ, bii le siita doroŋ. Wo le ye a tinna i ko siidulaa, siidulaa ko baaroo tiɲaa. I ko bii le siita. Bii le siita. Tarawele, i la miirayaa to, a jana jaloo la palaasoo meŋ fo teŋ, jaloo tuŋ be looriŋ meŋ na kunuŋ, a be dookuwo meŋ na kunuŋ, i la miirayaa to bii, be bii tiloo muŋ to, est-ce que jaloo maŋ a la palaasoo, m maŋ a loŋ fo ka a perdre le mu baŋ, mais est-ce que hani saayiŋ jaloo be wo loo dulaa, société ye wo le dii jaloo ma hani saayiŋ, i la miirayaa to? Sunjata ye a fo le nuŋ. A ye muŋ fo? A ko le ko n be taa la. Meŋ ye n dimiŋ taŋ, meŋ be n dimindiŋ jusoo kono, wo le mu, n be taa la, jaloolu, importance miŋ be i la, niŋ nte taata siniŋ, i te wo soto la. Tubaankayaa le, wo le keta. Sunjata ko jaloolu tubaankayaa le. I be tu la sigi la, branche, branche, branche. Ali si a fo ɲaamiŋ. Jaloolu keta konoo le ti sigiyoro te n na. Sigiyoro te n na. Sigi dulaa te n na daal. N keta konoo le. A ye a fo janniŋ a be saa la. I ye a je. Donc pour te dire que ate ye a loŋ nuŋ ko jaloolu te a palaasoo be bo la le. A te ke la tuŋ. Sisoko, niŋ n ko jaloo, hakkiloo ka muŋ muta, jaloo niŋ a la instrument le mu. A la instrument siyaata baake. Komi kooraa ɲiŋ muŋ be i bulu la bii, bari ɲiŋ dammaa nte. Aniŋ muŋ niŋ muŋ, i ka a fo muŋ ye foolifeŋo, muŋ niŋ muŋ? Foolifeŋolu siyaata le Mandiŋ kono. Kooraa labanta le. Kooraa labanta le. Bari Mandiŋ foolifeŋ foloo, foolifeŋ foloo, wo le mu junjuŋ baa ti. Doo ka a fo dunduŋ baa, doo ka a fo junjuŋo. Dunduŋ baa. Mandiŋ foolifeŋ foloo, niŋ mansakee le be taama la, jali keebaalu ka wo le taa, i be a kusi la, i be a denna. Niŋ a bota wo to, balafoŋo naata. Wo balafoŋo, jumaa le ye a bondi? Bala Faseke. Wo Bala Faseke, ate le mu Mandiŋ, n si a fo noo, l'empire du Manding jali foloo ti. Bari fanaŋ a ye a soto jumaa le bulu? A ye a soto Sumanguru Kante le bulu. Kante Jalinka. Wo Sumanguru Kante, ɲamakaloo le mu, Kante le mu, numoo le mu. Bari, c'est là, c'est pour te dire que Mandiŋ na semboo be mansakeelu be ɲaa wo ɲaa, bari ɲamakaloolu ye importance baa le soto Mandiŋ. Parce que wo Sumanguru Kante, ŋa a fo le n komanto, n ko i ko a ye Mandiŋ mara le sanji 3, kari 3. Sumanguru Kante, ɲamakaloo le mu. Donc, bii, niŋ i naata a juubee, balafoŋo fele, dunduŋolu fele, jimbeelu bi jaŋ. Bari, kontiŋo, kaatu nte maŋ maa faŋo, kabiriŋ a bi naa la Mali, aniŋ kontiŋo naata. Aniŋ kontiŋo niŋ jonjoŋo, a niŋ wolu naata. Donc, wolu le mu instrument ti, n si a fo noo, minnu mu jaloolu ka miŋ taa pour fenkoo la. Bari fanaŋ, instrument doolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko, comme bolombatoo. Bolombatoo wo danoolu le ka wolu, dana jaloolu. I ye a loŋ danoolu, n si a fo jaloolu be i kono fanaŋ kono le. Dana jaloolu, wolu le ka bolombatoo utiliser, wolu le ka jolomaaroo utiliser baake. Bolombatoo wo le mu miŋ ye a loŋ ko julu fula be a la, i ka a kosi teŋ. Ka a fo le bolombatoo, n ko n be a kama la nuŋ faŋo bari n maŋ naa a soto. C'est pour dire que ne, wo Mandiŋ, wo instrumentolu, wolu le ye Mandiŋ na culture muta. Bari wolu bee be disparaître kaŋ. Mais wo le ye a tinna n ko, ɲiŋ kaccaa beteyaata baake le. Ɲiŋ kaccaa, ça permettra moolu ŋa a loŋ ko ka a fo ko bii, feŋ ne be n bulu, miŋ ye a loŋ ko n ɲanta n wasoo la a la le, bii wolu be disparaître kaŋ ne. Woto fo ntelu jaloolu, ntelu Mandinkoolu, fo ŋa n jijaa le. Ŋa n na Mandinkeeyaa, ŋa a kisikisi, ŋa a loŋ, fo n si n na dindiŋolu karandi a la. Parce que bii n be tamboo miŋ to, Mandinko, tubaaboolu ka a fo jaŋ miŋ, nous sommes au rendez-vous du donner et du recevoir. Niŋ n niŋ moolu benta daamiŋ, n fanaŋ si feŋ soto, n be miŋ laa la plateau kaŋ. Ka a fo ko ɲiŋ ne mu n taa ti. Bari niŋ ite ye jitaaroo fenke, niŋ jitaaroo taata tubaabuduu, i mu na ɲinta na jitaaroo do. I mu ta dino tubaaboolu la. Anduŋ tubaaboolu la instrumentolu bee tu, i ye a bondi Mandinka instrumentolu bala. Niŋ i ye piano juubee, c'est à l'image du balafon. I ye jitaaroo juubee, c'est à l'image de la kora. I ye i la ɲiŋ batterie juubee, c'est à l'image du dundumba, ɲiŋ doŋ feŋ saba le ti, moo kiliŋ ne be kusi. Donc, batterie loŋ. Woto bii, n si a fo noo, tubaaboolu, ils ont beaucoup copié sur l'Afrique. Ils ont beaucoup copié sur le Mandeng. Donc, ntelu bii, n maŋ ɲaŋ na soŋ na n na Mandinkayaa bo moolu bulu, n maŋ ɲaŋ na soŋ na n na cosaanoo ye fili moolu ma. Mandinkoolu tuŋ, i be ye a fo le tuŋ i la racine, n si a fo noo wo tuŋ be Manden ne. Saayiŋ jenseŋo keta ɲaadii le, fo ka doolu naata Sénégal jaŋ, ka taa fo Gambie, ka taa fo Guinée Bissau, parce que Mandinkoolu be le fo Guinée Bissau, fo ka taa fo la Guinée Conakry, a ye a fo le foloo, fo taa bula bii tuŋ, n si a fo noo fo Côte d'Ivoire lu maafaŋ le, jenseŋ keta ɲaadii le? Wo jenseŋo keta ɲaamiŋ, hani niŋ i keta wo ɲaa, mais niŋ i ye a juubee, bii, foloo mennu si taa, i si taa Makka le. I si naa. Mais bii, Mandinkoolu mennu taata France, Allemagne, est-ce que wolu mu Mandinkoolu le ti teŋ? Wolu, est-ce que niŋ i ko i ye ko Sunjata, est-ce que i ye Sunjata faŋ loŋ? Donc, wo le mu jenseŋo ti, c'est-à-dire que la migration. Wo le ye kuwolu ɲaami. Tarawele, niŋ i ko Mandiŋ, Mandeŋ foloo to, komi ali ye a fo ɲaameŋ Mandeŋ. Bii, n si a fo noo jamu jumaa niŋ jamu jumaa le fayida le bota Mandeŋ d'une manière générale? Parce que ali ye a fo le, i ye Tarawele le fo le, i ye Keita le fo le. Bari jamoolu siyaata le de. I si jumaa niŋ jumaa le bota Mandeŋ? Wala jamu jumaa niŋ jamu jumaa le, n si a fo noo niŋ i ye ɲiŋ jamoo moyi doroŋ, i si a loŋ ko ɲiŋ, alifaalu bota Mandeŋ. Parce que Mandeŋ, i ye a loŋ ko le mansoolu mu Keyita Konaate le ti. Tarawolelu, n si a fo noo le ko, niŋ i ko Turamaŋ, wo le mu ali kelelaa baa ti. A te feŋ ke la, a te taa dulaa to, wo le be taa ɲaato ko feŋolu bee taa ka prendre en charge. Niŋ i ko Konaate, Keyita, Kanute, Konte, Kulibali. Kulibali. On avait une liste. Aniŋ Siise, Ture, parce que ça fait partie des clans des marabouts. Aniŋ Berete. Berete. Wolu bee mu Mandinka. I bee be Mandinka le kono. Mais niŋ i ye a juubee, muŋ ye wo siyandi? C'est-à-dire, dulaa doolu to métissage be keriŋ ne. I ye a je i si a fo le Xaasunkoo. Mais Xaasunkoo bota Mandinkoo aniŋ Soninke. Doolu bota Soninke aniŋ Pël. Parce que Fuloo be Xaasunkoo kono le. I ye a fo ɲaameŋ, wolu le mélange dulaa kiliŋ, wo le ye wo naati. Alors, wolu bee duŋ, moo te i bo noo la Mandeŋ kono. Bari jamuwolu, wolu le mu jamu meŋ ye a loŋ ko moolu ye wo loŋ, i ye a loŋ ko ɲiŋ, niŋ i ko Tarawore, niŋ i ko Keyita, niŋ i ko Konaate, niŋ i ko Berete, niŋ i ko Siise, niŋ i ko Ture. I si a loŋ ko ɲinnu, m maŋ a bee fo duŋ, parce que a siyaata le. Mais wolu au moins, wolu si a loŋ ko ɲiŋ mu Mandeŋ ne ti. Niŋ i ko Saane, niŋ i ko Maane, wolu le jikita jaŋ na, Gambi maafaŋ. Tarawore, nte ka a moyi le ko Surakata, Surakata, bari m maŋ a loŋ, jonto mu Surakata ti? L'histoire, Surakata. Ɲiŋ question diyaata n ye baake. Kaatu Surakata le mu jaloolu bembaa ti. Wo le ye a tinna, doolu ko jaliyaa maŋ tara Alkuraanoo kono. I ye wo le fo. Bari jaliyaa sotota kiilaa sallallahu alaihi wasallam waatoo, période kono. A sotota jumaa le bulu? Wo le mu Surakata ti. Wo Surakata, wo le mu kiilaa la sallallahu alaihi wasallam la jaloo ti. Histoire be a la le. Wo Surakata, histoire be a la le de. Wo histoire be naa jee le seŋ kaŋ ne teŋ. Wo Surakata, kele jawara baa, kaafiri baa. A be fatiyaariŋ. Bari jaliyaa sotota fatiyaa le koto de. I ye kabiriŋ kiilaa be bo la sallallahu alaihi wasallam, ka taa bo la Madina, ka taa Makka. I ko jumaa le bi taa kiilaa faa la. Surakata ye porté volontaire, a ko ate bi taa la. A selita a la suwo kaŋ, a ye a la fambaa cika. A ye kiilaa la jamaa bayi, a ye a bayi, a ye a bayi, a ye a bayi. Fo a bi naa fo a ye kiilaa kili. A ko a ye Muhammad. Wo a tara a maŋ soŋ. Kiilaa duŋ buka komoo juubee. A futata a ma tumoo miŋ na, a ye a la faŋo cikandi, Ala taalaa ko Jibrila ka ko, niŋ n ye n na jondiŋ ɲiŋ maa doroŋ, n be i la malikayaa feŋ buruka la. Bankoo fatata a la soo bulaataŋ kono. Bankoo ye a la suwo muta. Wo keta fo siiɲaa saba. Sabanjaŋo, a naata fo kiilaa, a naata kiilaa fo kiilaa ko, a ko dukare duwaa n ye Ala taalaa ye n bula, niŋ a ye n bula, n be tuubi la, n be tuubi la. Wo le mu a la fenkoo ti. Wo le ye a tinna i ko forodiŋo kaŋo. Anduŋ jaloo duŋ fanaŋ kaŋo. Kabiriŋ a ye wo fo doroŋ, kiilaa naata, sallallahu alaihi wasallam, a naata duwaa, bankoo ye a bula. A ka, wo le joŋo a ka a ye Rasul. Wo Rasul, i ye a loŋ wo le ye a tinna, hani moo, hani i ye a kili a la titre la, a ka sewo baake. Dii ko i ye Sise journaliste, a ka diyaa i ye baake. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dii ko a ye Rasul. Hani Ala taalaa faŋo ka a kili Rasul le la. A buka a fo a ye Muhammad, a ka a fo a ye Rasul. Ça, c'est un titre. A ko a ye hani miŋ maŋ i muluŋ, bari niŋ i ɲaa boyita i kaŋ, i si a loŋ ko ite le Rasul ti. A ko a ye bii koolaa, saba koolaa bee la jamaa kono. A jiita wo le jamaa ye a kuli, a keta fenkoo ti. Niŋ i bi taa taamoo la, Surakata, ate le foloo ka taa, a ko i ko jamaa dunkeelu, ali finti, arijana dunnaalu, ali finti. Ali te miŋ kibaaroo moyi, miŋ mu kiilaa sallallahu alaihi wasallam ti, wo le bi naa la saatewo to. Moolu si konkoŋ ɲoŋ kaŋ i naata. Saayiŋ niŋ i ye aadiyo dii, niŋ i futata janniŋ i ke kuu ke, n kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a ka Surakata taa foloo bondi, a ye a dii a la. Wo naata kuyaa saayiboo doolu ye. Luŋo doo bi jee, a ko i ye ko, kabiriŋ saayiboolu ye wo fo a ye, a ko a ye ko Hanifi, a ko i ye ko saayiŋ duŋ niŋ m bi taa la, a te taa la. A ye a loŋ kiilaa sallallahu alaihi wasallam, Ala le tonta a la ɲiŋ ma. A ko kuu kenseŋ kamma. A bi taa la, a ko Suraka ye ko, a ko saayiŋ, bii ite te sii jaŋ. Surakata siita, i taata ɲaamiŋ, i naata wo le ɲaama. Saayiboolu jaahalta. I ko, Rasul, bii ɲiŋ keta ɲaadi, bii ite taata ɲaamiŋ, i naata wo le ɲaama? A ko justement, moo wo moo, hadamadiŋ wo hadamadiŋ, bee niŋ a la palaasoo loŋ kafoo kono. Surakata, wo le si nte foonoo, Surakata, wo le taalu si i foonoo. Nte te n faŋ foonoo la, ite te nte foonoo la, ite faŋ te i faŋ foonoo la. Donc, wo ye a tinna n ko, nte le ko nuŋ foloo foloo, niŋ moo wo moo ye Surakata je i ye a faa, bari bii luŋo kono, nte le ko niŋ moo wo moo ye Surakata je i ye a soŋ. Parce que kiilaa meŋ lafita meŋ yita la, c'est très important. Ko moo wo moo, i loo dulaa, kana a fo ko i taa dulaa la. I maŋ a je luŋ meŋ a maŋ taa, niŋ i naata moo te i juubee la. Mais luŋ meŋ a taata, bee si bo. Duŋ si kodoo soto fanaŋ. A diyaata. Mais luŋ meŋ a maŋ taa, a maŋ ke. Wolu foloo le ko, bii luŋo maŋ beŋ. A ko luŋo meŋ, parce que meŋ ɲanta taa la, wo le maŋ taa. Meŋ bota n kono, a palaasoo moo maŋ a remplacer. Abaraka, Sisoko, n na réalisateuroo ko ɲiŋ ko n na tampanta le. I si muŋ ne fo noo n ye i la kumakaŋ labaŋo la? N na kumakaŋ labaŋo la, wo lemu, foloo foloo m be i jayi la, m be i tentu la. Vraiment, m be i jayi la baake, wax dëgg Yàlla. Parce que i lafita i la cosaanoo la, i lafita i la culture la, i lafita i la aadoo la. Parce que niŋ i ye a je i be ntelu invité la jaŋ, i ko, la valeur d'une personne se mesure par sa culture. Hadamadiŋo, niŋ i be a mesurer la, a la culture. M be directrice fanaŋ kontoŋ na baake, m be RTS fo ka taa a la kuntiyoo baa ye, fo ka taa fo fonko, m be a bee kontoŋ na, m be ali bee jayi la, m be ali bee tentu la. N seewoota baake, bii mu luŋ seewooriŋ baa le ti. Abaraka, abaraka Tarawele. Wala nte be meŋ fo la doroŋ, comme a ye a fo ɲaamiŋ, m be ali jayi la, ali niŋ RTS moolu bee. Ka a yita doroŋ ko Senghor le ko nuŋ, ko moo meŋ be a bulu, niŋ i ye a bee be a bulu, meŋ be tu la jee culture loŋ, i te wo bo noo la a bulu, a ye a la yawmi diini. Bari n si meŋ fo loŋ, ntelu fanaŋ be looriŋ jaŋ meŋ na, a te ke la publicité ti, ali si n hakketu. Bari ntelu fanaŋ be looriŋ kuu doo le la, miŋ ye a loŋ ko n lafita a londi la siniŋ. Wo muŋ ti, Mandinkayaa a kana dube. Muŋ kaŋ, luŋ doo be sii la le, n be looriŋ ɲaamiŋ tenteŋ, niŋ Ala ye n deemaa, n fanaŋ lafita la feŋ wo feŋ mu miiraŋo ti. Ɲiŋ mu muŋ ti? Kooraa. Muŋ be a la? Miiraŋo. Miiraŋo. Niŋ dugumaa mu muŋ ti? Yiroolu be a la. Niŋ? Kalamaa. Miiraŋo loŋ. Miiraŋo loŋ. Halamoo mu muŋ ti? Bolombatoo mu muŋ ti? Dema de miiraŋo be a la. Donc, wo façon, n lafita wolu le bondi la. Bii niŋ i ko Tamba, kooraa naani, kooraa folaa naani, bete maŋ ɲiŋ bondi jaŋ. Mandinka dugoo loŋ, i te a soto la. Tarawele, abaraka Sisoko. I ye a je niŋ ŋa ali kili, ŋa naa ka ali invité jaŋ to pour ka kacca, ali lafita le ka Manden na histoire loŋ. N na miiroo to meŋ be n juubee kaŋ, bee ye doo loŋ a to le. Fori mama ma Tiramaŋa, Bagetu mama mare, Awra Sanje, kana fale Tiramaŋa. Ala fale Tiramaŋa, kani sojonna Tiramaŋa, Bagetu mama mare, Kawra Sanjigi, Ala faye Tiramaŋa. Ala fale Tiramaŋa, Fori mama ma Tiramaŋa, Bagetu mama mare, Awra Sanje, kana fale Tiramaŋa. Muru ladi Tiramaŋa numa. Sansare jo Tiramaŋa. Mande kele ke gido ladi Tiramaŋa ma. Sansare jo Tiramaŋa. A ma ɲi lɔ, a ma ɲi ni jugulo bee be kuma la n fɛ. A ma ɲi dɔ, anu ma ɲi na jugulo bee bɛ yɛlɛla n na. Sise ŋana Mande mori a barika. Sise la kalo la baro ka di n ye. Mɔgɔ kanubaga ka di sanu ni wari le. Sise mori, i kana na maga le, kuma man di. Mande kele ke gido la de Tiramaga ma. Sosare jo Tiramaga. Kele ke tamo la de Tiramaga ma. Sosare jo Tiramaga. Mande kele ke marifa la de Tiramaga numa. Sosare jo Tiramaga. Cɛ bɛɛ ye cɛ ye, Sise la kalu ye waraba ye. Kamalen kɔrɔ filani. N tɛ jalo mɛn fana fɛlɛ. Jali Ibrahima le wuluta ni Kumba nin na. Kumba man sila ɲalo. Ni n ka je n bala subo la n sa tɛgɛ hafili. Sise ŋana Mande mori a barika. Ala fo directrice ye, kana la jamale, Ala kana bolodimi jago bila la fo duniya ka ban. Bonya diyata ni na jama ye tugun. Ko den mana ɲɛ o, i ba. Den bɛɛ bi yanga na i ba le la i ba. Mande kele ke gido la de Tiramaga ma. Sosare jo Tiramaga. Kele ke tamo la de Tiramaga ma. Sosare jo Tiramaga. Mande kele ke marifa la de Amadu Tarawele ma. Sosare jo Tiramaga. Kele ke tamo la de mon chéri ma. Sosare jo Tiramaga. Mande kele ke marifa la de mon mari ma. Sosare jo Tiramaga. Tiramaga, fori mama ba, Tiramaga, bage to mama mare, abrasa kana ba, Tiramaga. Ala i la ko bɛ na tuma la, Jɔnmankɔnɔ Ala le k'a lɔn. Yoo, baadiŋolu, a bo ko n na Mandinkaduu kaccaa danta jaŋ ne bii. Wala, ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, ɲiŋ ne mu Jali Bakari Sisoko ti, aniŋ Jali Maymuna Sisoko, aniŋ Jali Juguna Maymuna Sisoko. Itolu mu Tambakundankoolu le ti, Jali Bakari wo loŋ Binjonankoo ti, Casamance. Wala, ko ŋa a fo ɲaamiŋ, Mandiŋ bee kiliŋ, wo le ye a tinna jaloo, Mandiŋ jaloo bee kiliŋ. Wala, n jikita ko ali ye domandiŋ karaŋ bii kaccaa to le, wala ɲiŋ ne mu n na bii kiidoo fatoo ti nuŋ. N be wo daŋ na jaŋ ne bii, fo sila koteŋ ŋa naa muru naŋ, ŋa n na kaccaa tentendi aniŋ vidéo doolu la. Ali abaraka baake ali la lameroo la, n bi naa muru la naŋ ɲoo kaŋ, ŋa kaccaa doo fanaŋ ke koteke. Merci beaucoup. Fo sila koteŋ. Joo be ali ma. Ala i la ko bɛ na tuma la, Jɔnmankɔnɔ Ala le k'a lɔn. Ala i la sunkuruya tuma na le, Jɔnmankɔnɔ Ala le k'a lɔn. Ni Ala ye ko mɛn si jɔn na, jɔn ni di bama. Ni Ala ye ko mɛn si jɔn na, jɔn ni di bama. Ni Ala ye ko mɛn si jɔn na, i ti ban i ɲa si dɔ. Faama bana wo le kɛla ni jɔn mɛn ni daɲa le. Ala i la sunkuruya tuma na le, Jɔnmankɔnɔ Ala le k'a lɔn. Ala i la kamalenya tuma na le.